Hello guys. Sangai Festival chatpada thokiba thokdok amagi matangda ngasi wari mapuduna laksari wari se ki gedaba wari ni lai thengna kibagi wari ni mayam puna taminasi mayam puna khangminasi. Wari si tasing namaki da November gi tangkon manga da thokibani imana bana akoi channel sida asungna ba aseng ba thokiba thokdok hape khangbadagi masu magi aseng ba wari da mangonda thokiba do tangkon manga da thokiba thokdok asa akoi gi channel sida hapiyo haidana wari ase ngonda lijarak padagi aina mung ithokcharaga mayam gi mafang do pathokchabani mayam na nungai ban huai taba adum taminasi kamana tawga habadu yengmunesi ai gi imana bagi maming na Boris kawe adubu ai Boris haibasi ai samak ne adum ai haina pallaga dum lijarage wari si kamana tawbudo yengasi me Sangai Festival cha aikoi chale adubu imanabana mamangda su corona lai kibadagi aikoi chatpa ngamhogdre aduduna handak chahi sidi soidana chalasi haibadagi aikoi se tangkun manga da imanaba khara haunaraga aikoi Sangai Festival da chatpani aikoi gi lamgi maming dudi panjararoi gi mayam haibadi sumaina asengba wari liba matamda aikoina mafam se karigumba khanghaluba taragadi mayamna chatok chasin tawbada hena kiba laikigani haibagi aikoina asigumna wari se lithokpa matamda aseng mafam do haijadabani dasengna makedi ai yumdagi mapal thokpas kyam hanede anamba yumda dum legale adobo imanaba punba habasidi yarakte habasi su tai imanaba singna Sangai Festival chalusi haibado aina phana chaning da balairagasu ngasagi imanaba tinaruba kaubanina makoina haibado ai hektok pangamdabadagi Sangai Festival chatkibani kitang kon manga da khoi pulap Sangai Festival da hunaraga lai ai imanaba mari chatpani gari macha ani aduga ani tongaga adumai torga Sangai Festival da lakpani ai gi lamse dum kharadi thape habatare ado moina hainai sina lamse thapanina ayukta chatlusi ayuk nungthida chatlusi sini adagi aina ayuk nungdildagi nungdang ne hena nungai ba heli aduduna nungdang chatse haibadagi nungdang se akoi pulap lakmina bani adumna akoi gi kangjai bungi Sangai Festival gi mafam asida akoi pulap la aba matungda akoi pulap koimina dana langmina dana haraumina dana tawre wa maga sulei sisu moina happio na haibadagi ai hapcharakpani akoi gi Sangai Festival manung sida achop bot gumba chabase mamal semna tang ba haibadar aduga Sangai Festival gi mapal de hek thokragana mamal je hong habidi Sangai Festival manungda yoliba pochai singcha amadi aikoi gi Sangai Festival dagi mapal thokla agana poche adum hong samna harabada bora kango singju asungba je mapanda thogana hek hong ba aduga manungda yon basina yamna tangba oi yamna sunongi aikoi je kitang lo family habadare adumaina oiba family oibanina akoi je paisa nungsa paina dabana maram oiraga ai isamaksu lupa chamaga yankai muktane aina pujarakpa ado aikoi je akoi mari je pulap phamme haraga bora plate ama chabani adu dedu da ngasai gi hare iba mamal duga aikoi di yawra iba mamal duga di yamtine khenaraga leiram baduni adigi as korino torsi aikoi ni yawra iba sel chiga moina hare iba mamal chiga di yamtine khenare kaigino asukemna tangisi bona akoi mari je ingit tawnare adu dedu da aina noida paisa yawbra na hange batumina moisu adum yawrakpa budi yawe aduga yawraktabasu yawe adumai tawdana aikoi ingit tawnaraga kaya yawnar ena hainaraga aikoi se mai magi leina paisa se loina puthoknaraba matungda aikoi makatana su chadre habadi potum mamal yamna tangaga leina aikoi chaningba kya leba taragasu aikoi makatana chadre adumai tawdana aikoi di yawa paisa khara duna khaijanare hairaga aikoi na chabadugi mamal adubudi pithome adubu yamna nongningi budi ngasai gi mamal ji yam thina khenarambado manunga mapal aduga aikoi na puri ba paisa aduga yamna khenarambadu da aikoi na khidang ngakpa phauja bagi wani ko mayam sisu hapiyo na hapcharak ne aduga mayam na lana kandana basu haijari adudagi di nungdang waram oisalakpa aikoi gi pung tarukka tarakpa swaisida haiba tariko yamna mi che chinkhalakpa ne ada akoi se koi belangba yaba langora matungda halasi yam tingaga di farak tagani haibadi lamduna lapani na aikoi nganna chattaba yade dona halasi haibani ada moisu ngakoda chahi mai manungda amuktang lakpani mamangda su koi hobunate aduna koi koirasi ngasidi ningtamna koirasi sine fare koirasi haidana aikoi sa round je thungme kangjai bungi lampakta leiriba every stall phami khodimokta pulap koiraga yenge pochai leiba kotpagi di kya tawdre haide ngasagi akoi da kutta sel do leita budun maram oiraga akoi na lining ba kya leiraga su aikoi leiba dum ngamdre ba duga su dum khang haiba tare saba du bauda su kemna mal tang sina de atopo pochu dum tangam mani haba se khang he adumai tawdana koiba yaba koiro matungda aikoi je chalasi hainaraga mapal da thokla gari khamamdagi gari akoi lautho matungda aikoi se ningte bukki mapal da mu chatle ningtong wal digi akoi gi pukki mapal da pamaga akoi ngak tang wari watai tawki se pare adudi
nong phado koi thorapani na kasu kai de chatlor sina ko jing tem kripal de chatlaga fammaga ko je wari watai tawraga leire mobile legend su akhoi mari punchana raga game amani muksana raga ko je chala se teng jalani habadagi ko je chatpa hore admaina sum yum da lae yum da sum lakpada lambi da imana bana number 2 tawning isini adudagi di aina haibane kaino he tan chakidre chabadi chakom chakom chai adudai di tu tong radi kanan tong ning sine adi masu ai thang de he mina tu tong bu kareno harga mase mongchong am da changi bane tu toge ngai harga ada aina ising di kadai dagi ising na cham doino sini mana ising am ta khang de sini lairam ba unara wanara kanom khela dam di ma hai aina fare changuro adu gane nang ima ama imana bisi ko tongo ai gati tong kano sini manam nam thini sini baina hai masu haibdi yadram ni na pangangange ngagaram harga ma je changre ba mongchong marak tu lambi ki nakandani ko haise chingya di oi adubu akhoi gi chingya harga so akhoi gi uja waja hauraga akhoi gi mayama songbodo adum bati nate napi singmi na thanba adum mok song leba ma pa ma khak ne ba adama je tu to ba changre akhoi hum jeng ngai ma pal da adigi imana ba sina mong song man digi kanna lawrak pa ne hai kaino baitum banglang de lang ai dobu sini akhoi ne de leitum lang bati nate ko akhoi langak te sini adama na nachin thino leitum lang kai langak te habu kaino somda tu to bugam ta yadre amtam tang ta tumina leyu sini ai ko ju laure ba ko umje ai ko langak te mi na hairi ade masuman de dum laure ko ai lang ko langa agadi angon da pala gadi noi pharak ta jani ko na masuman de dum laure ai ko ju lang te na dum hai adagi ma je loire na thokle ni ai ko na kai gino adu ko na changi do sini ya da bagi sini ba manam hai sini pare ngang na le kana roi ai ko chatla sini ade ai ko je gari to anga chat pa haure sum gari tong ga chat pasina fane am sang na la ko se adigi nga sai gi tu to ba changuri ba imana ba se magi mani da tong mani ta sing nam kidi ko ma se gari da tong nai ko gi orak ba hai batare orak ba de gi de ko na gari se khama ga bajana auto ha dana ai ko je lambi gi sai ma da gari se khama ga thaijal la bajana ohal le ba adu de hai re nang or se yu thau bai da sini man tak te ai ji kanum tawi sini ma ha ado ko na jo hai re ba nga sai thau to memam salak khibodo adu napuk nungai tabagi ko tabagi ubugum ba oram ni na hai admaina sum wari sana badgi masa tak ni lakpani masa se tak ni lai sina akoina mukhali sina ingdam na matam ni na ingbagi ni ini sini adi ai de furit ani lele asumang da sweater amaga adigi mathak da jacket atabam galele ada ma do ingbagi ore ini masa ha do tak ni le ini na khan badagi di ai gi mathak da lele ba jacket se lakpho aga mangon da pire mangon da le adigi kaimta tawro se liselo chana ba tawrasi asmaina hairaga adu maina muk chat ke na tawba kan sida mara ngak ta ngai kho ai hakchang si kano ma tawi ai ngak tang phamge no ngak tang ngai usini admai tawdana ma si ngak ngai re khoina ngai ra matung da ai ko se nakan da yenge khara lap na muk yenge dukan lai bra haidana dukan lai raga di dukan du dagi ising amal lai raga pithak sina ai ko na haina re adu bhaw da dukan du lai ta bani na ai ko ja yum yong na ba chal horasi hakchang sing amak ta bani na khara thuna chal horasi sini mar haidana ngak tang ai ko ai gari maring da pham ngamoi ai ko yam na ngawi indam chali ai hakchang se kano ma tawi ngak ta ngai khwa ba de gi ko se hana kuina muk ngai re wa su sungang ang ma tumina dum lei adu gi di hang bane ita nang kamai to na hakchang se sumai sum aing ba se de leira gadi hen jela ani adu na war su wana khango yum phau de di hor se sine ba koina hainai adu de gi di mana haisina yamna ngak wa am oi de ni ko mana ngasai tu tarum pham de amuk chatlu sin harak bane karigino de dum chatu de posini mana magi phone do phum de ta hore sin adu de amuk chebire ba karino sagi phone bhau da section de na sagi na pona se bhau da section de auje amu asem na lam da la aga mu kamaina halu do ni sin adu bu phone du di law da bu di ya da bani na nam da na do mane tawraga phone che law ba mu la e ba gari je mu halaga thor e ni ko mafam du yauraga ma se mong chong du da mu changre adagi magi ta hoba phone do amu uraga thogle e adu mai to da na ai ko je halla se na gari je liri thauraga yum ta na la mayum da thinjan biram adu mai na mayum da thinjal lu rab matung da ai ko se isa gi yum da mu halaga pung ama makhai muk leira kan sida mayum gi mana ai ko de call torok pani ba ibungo noi ngasi kada da chalui ai gi cha sa sumaina sigi film sida leire noi yara ga ding hak tang lau haidana adu mai na ngasai gi mana ba sigi mama sina akhoi ngasai chapmina ru mi sing du da call toroga akhoi bu kaur e ba imana bu gi yum du da mu chatle akhoi na imana bu gi mayum da chalu matam da di massage hak ta puri toroga akhoi gi massage ising halaga maina chakpa gi ta popfu ga leiram bane ba imana ba adigi akhoi na mu haide ba ma hoide ima
ngasai ke kenu yamna chasan khibani aduduna akoigi masada chanadaba chabada chanadaba ga yawbagira adudi khangba gamde ado karino torom sibu na haidana akoi hainari adi mamana haisina mahai halakpaga dum sumaina phong da changre adedi wasungang de kemte ngang de akona chak chara gara habu kamte kumde dumine dum lei adigi kem kumak tabu da koi malle na akoi changu bani changuraga akoi na chak chara si bungu haidana phajib sa haidu matam da si film si leram bani haidana haidi mama duna hairi eba adumai tawdana akoi na su haire akoi ga sumaina sanga festival koiru matungda akoi lambi da lakpada number 2 but tawba ma mongsong amadidi changi bani adudegi mana hairaki laitum amma thomi ena laitum thomi ena hairaki ada akoina thomaktena di haiki ima masi akoina sum khanbada masal lai gumba oknaram gadaba male sine ba akoina haisi adudegi di imana su hoi adug momo oiram gani aduduna aikoi yaragadi maiba ma kauraga yang tho ala sine adumai tawdana aikoi sum maiba ma kaurure matung da maiba sida yang hanba matam da di kari har ka haba matam da mafam da kari gumba fattaba nungsit khara lai adu thengnarakpadagi asigumna oiribani sine adudigi maibaduna aigi imanabasida hangeba ibungo nangna ngasai changwa matamduda nangi namita kari uisine ada ngasai gi imanabasina loi harakadoni ko aidi tubu chungeba moigi warisi tabu matamda imanabasina masaje taktang ega harakpane angang ni sine mana hais angang macha piktru ni sine angang macha ju amani gana tab yamna yamena hai aduga moije sanabani adumai tawdana angang mayam am sanai moije laitum langbi sanai yana haibani ahanbadadi aikoina lakpa malame kona magi mamichida sum urakpane aiko yangang mayam sina laitum langbi sanabani adai laitum ga se mangonda ga adum paisalak pandi panda aiko gi which kind of mangda ga koi thaina ga chatkiba masang dadi paisalak sum pandi panda masasta mai mamita uri ni kome adigi mai baduna mu hangi moise kamai tawraga thokleino kaidagi thokleino hangbo matam dadi mana buduna lainung dagi phawgal in haiba lainung de phawgal lainung de buru phawgal na kongon sobai type aduga ekta noktana khedana tawraga kagi laitum je panglang lang sana bini na hai adigi aisu ngasai gi imana buduna hairak puduga akona punna chatmina rori bana ai ko je mafum duda chatluri banina ki baje sunjum hela e karino tawrisibo adumai tawdana mai buduna ising da mantra nungja sole haraga pithak pire adigi di maje kitang budi phare ada mai buduna hai sine ai khoina lambi lam hangda chathar matam dadi ai khoi gi mafam duda kari leram gani adidi karamba fataba lai leram doino ai budi lai si dum nei nei dana ko fataba nungsi fataba lai hab se dum lai nari bangak tani ai khoi gi sai yum rakta tantra ka su ya adu bu dum lai ne lambi lam hang si dana hena lai dana ko mako gi sana fam tin fam oiraga lai re sine ba moi hai adum hom du chutpa taraga dinu ma pal thokpa matam da kitang yengo bangtok to thokchan gano hai dana mana maina haibiri ba mai bisina mayam wari habu sine mana buduna mana happy habit ya channel sida hapcharak pani aduna mayam su mapal da thokpa matam da akoi ge lambi lam hang mongsong gum balai bataraga di akoi khara yenga ga mapal pal thokpi ba hai batare adu maina tawraga di ai khoi da asoi ba thokada ba kya da ge khoi na ngak tok podong ngam godoi ni ai khoi na aduna tabida pangtok do toksan ba habisina ai khoi da awa ba na ngak pasu ya ai habadu ni ai khoi ge nasai gi mai bana ai khoi da haibiri ibsi masini da ngasi wari haba taraga de sigum la basing aseng bathok ki wari mayam ma khoi gi channel si tabi ning balai raga su khoi gi channel si da wari ana ona wa thagalak pa ngai duna lebi habse thamjab ko loina ngasi gi tamte de kainar si mathangi wari da muk mayam puna thengnar si ya fare